Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, terā atu te tāpaʻo aroha, mai roto atu te reo te tiʻaturiraʻa i ʻō tō pāʻatoʻa te mātaʻitaʻi mai, te faʻaroʻo mai nei ia tātou i te mau poʻipoʻi atoʻa. E nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i te hora tā tātou e fārerei nei. E tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. E nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, e ʻaore rā te rātere nei, mai niʻa atu tō ʻoutou mau faʻauraʻa, e tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi. ʻA faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa. Mā te ʻore e haʻamoʻe e tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau hoa here pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, i roto paʻi tātou, Mami Germaine, ʻia ora na. ʻIa ora na, Claude. Tāua te fārerei-faʻahou-raʻa, ha? E noa atu te Fredo, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito Tauhiti, ʻo Tioti, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi ʻo tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou ʻia haʻapuroro faʻahou i tāna parau mai roto atu teie pū tā tātou. E nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, Mami Germaine, e ʻōmua mai ʻoe i tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i niʻa i te raʻi teitei. Māuruuru maitaʻi te Fatu. Mau faʻanahoraʻa atoʻa nō ʻō mai ia ʻoutou i toru tahi atoʻa. Teie ia mātou i roto i teie pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa pārahi mai tō ʻōrua Vārua Maitaʻi i roto paʻi ia mātou, ʻo ʻoia aʻe te arataʻi ia mātou, taime roa rā e tae noa atu faʻaotiraʻa. Tā mātou mau tamariʻi i teie taime nā rātou i rauti atu i te mau parau moʻa atoʻa, mai roto mai ia rātou ʻia purara i roto ia Pōrīnetia atoʻa. Nō reira e te Fatu, tā mātou ia pure iti, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure. Nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa tē mātaʻitaʻi mai, e tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, terā atu te nūmera niuniu tē faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, 49 45 59 60. ʻOutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo nō te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira te taeaʻe Fredo i faʻahaʻamanaʻo ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, e tā tātou haʻapiʻiraʻa 12 tē nā ʻō ra ē, e here i te hāmani maitaʻi, e tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma nō roto i teie haʻapiʻiraʻa, e faʻahiti ra te Taramo 112, mai te ʻīrava 4 e tae atu te ʻīrava 5, e te pōiri nei e hiti mai ai e te māramarama, e te feiā parau-tiʻa, e te hāmani maitaʻi, e te aroha, e te piʻo ʻore. E i muri mai, hiʻo mai na tātou i nānahi nei te parau nō te mau fā mātāmua o te pāteria. Nō reira, te taeaʻe Fredo, i roto i te Mataio te pene 6. Mataio te pene 6 i te ʻīrava 25. Tē faʻahiti ra Ietu, e teie nei, e aʻo atu vau ia ʻoutou, ʻeiaha e tapitapi tō ʻoutou ora, i tā ʻoutou e ʻamu, tā ʻoutou e inu, te ʻahu nō tō ʻoutou tino, e ʻere ānei e rahi te ora i te māʻa, e te tino i te ʻahu? E i roto atu teie manaʻo nei, e te uiraʻa mai roto atu ia Ietu, e haʻapiʻi mai nei ʻoia ia tātou, e mea faufaʻa aʻe te ora i te māʻa, i te tino, i te ʻahu, e terā rā, te taeaʻe Fredo, mea faufaʻa iho ā teie mau mea. E au rā ia tātou ʻia hiʻo i roto i te māramarama o te pātireia o te Atua, te auraʻa ra, E au ia tātou ʻia hiʻo faʻahou i tā tātou mau fā i roto i tō tātou nei mau oraraʻa, mai roto atu i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou nō nāianei nei, te taeaʻe Alfredo, nō te mea, tē vai ra te hōʻē noa haʻapiʻiraʻa o tā Ietu i hōroʻa mai, ʻoia hoʻi te parau ia nō te faʻaroʻo. Alfredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi. Roma, e hiʻo mai na tātou i roto hoʻi i te manaʻo tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou i roto i te Mataio, i roto hoʻi i te pene 6 ʻīrava 25. ʻOia, ʻua tano hoʻi te manaʻo tā Ietu i hōroʻa, nō te mea, ʻoia hoʻi taua ora ra. Nō reira ʻo Ietu i parau ai i teie manaʻo, nō te mea, mea faufaʻa aʻe te parau nō te ora. Tā tātou e fānaʻo mai ʻō mai te Atua i te parau nō te māʻa. E tae noa atu i teie tino tō tātou, mea faufaʻa aʻe teie tino tō tātou, i te parau atoʻa ia, i te parau nō te ʻahu. Nō te aha, nō te mea, te parau ra paʻi ʻo Pauro, e riro tō ʻoutou tino e hiero, e pārahiraʻa nō te Vārua Maitaʻi. Teie rā, ʻia hiʻo anaʻe tātou i teie haʻapiʻiraʻa nō tātou i ananahi ra. E tē hōroʻa mai ra ia tātou te faufaʻa rahi nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira ʻia tuʻu tātou i te Atua i mua i te mau mea atoʻa. Te parau nō te māʻa, parau nō te ʻahu. ʻUa ʻite tātou te Atua te reira, te Fatu i te reira mau mea. Nā te Atua te reira mau mea. Te mea rā, e tā tātou e au ia tātou ʻia tāpeʻa mai. Tāpeʻa manaʻo e auraro. E auraro tātou i te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea, mea nāhea tātou e roaʻa ai tātou i te auraro nā roto i te faʻaroʻo. I faʻaroʻo tātou i roto i te Atua. I reira te reira parau te faʻaroʻo e tūraʻi ia tātou i te auraro. Faʻatupu ai te parau i te auraro, te faʻaturaraʻa i hau atu ā i tō tātou Atua. Teie rā, tē hōroʻa mai ra te reira parau nō te mea tuatāpapa mai na tātou, hiʻo mai, parau mau ʻaita tātou i paraparau. Tē hōroʻahia mai ra paʻi nō te mea i roto paʻi i teie ao tā tātou e ora nei, ʻua ʻite tātou ē, ʻua hōroʻahia mai, tē ʻite ra tātou, te tahi o te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua e hinaʻaro ra, e haʻapiʻi mai ia tātou. Mai nā roto i te parau nō te auraro, faʻatura atu i te feiā mana. E tē taʻa ra ia tātou, teie rā, e tē hōroʻa atoʻa mai ra te reira parau ia tātou, mai te peu ra te feiā mana. Tē ʻōrure ra i te hau, te mea nei, i te ture a te Atua. Te auraʻa, te faʻanahoraʻa, i te faʻanahoraʻa i niʻa ia rātou te parau ra, e haʻapae tātou i te reira mea. Te auraʻa, e nehenehe atoʻa tātou e pātoʻi, e ʻiriti te reira faʻanahoraʻa, mai te peu e ʻaro rātou i te Atua, e ʻaro rātou i te ture a te Atua, ʻaita tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa. Nō te mea ʻo te Atua, ʻua tano hoʻi te manaʻo tā Petero e parau ra, e nā mātou i tiʻaturi i te Atua, i tiʻaturi ra i te taʻata. E tē taʻa ra ia tātou, i roto i te hōʻē taime, e tē hōroʻa mai ra ʻo Ietu i te tahi hiʻoraʻa nō niʻa hoʻi i te parau, nō te mea ʻua nehenehe parau ʻua taʻahoa te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i roto i te mau haʻavīraʻa, faʻatītīraʻa, ia Ietu. I terā ra mahana, i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. I terā ra mahana, ʻua riro rā te reira tumu parau nō rātou, e tumu parau e hiʻo rātou mai te hea ʻo Ietu i faʻanaho, e hau atu ā, e ʻōhie roa nō rātou e tuʻu ia Ietu, i roto i te parau o te rima o te nūnaʻa Roma. Nō te mea i roto hoʻi i te ʻīrava Mataio pene 22, tā tātou i ʻite mai, nō te mea tē hōroʻa ra ʻo Ietu i te tahi o te hiʻoraʻa, tē nā ʻō ra mai te peu e nā taitara, e hōroʻa ia tātou. ʻA hōroʻa atu nā taitara. Te auraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa mai te peu, i roto i te oraraʻa o te ʻāti Iuta i terā ra tau. E tē vai nei te ture. E tē faʻatere nei rātou i te, e auraro rātou i te reira ture. E tuʻu mai nei rātou. Teie rā, te parau ra paʻi ʻo Ietu ē, faʻahoʻi tā te Atua ra i te Atua, ʻo vai tā te Atua. Te parau ra e ʻāraʻu, i roto i te parau tō tātou tino, e hiero. Tātou, ʻo tātou nei te taʻata nei, hāmanihia tātou i te huru, i te hōhoʻa o te Atua. Tātou e pupuhia tātou nā te Atua. Mai te peu ē, e tē parau mai ra ʻo Ietu i roto i terā manaʻo i te ʻĪteraʻera, te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra tau, e riro atoʻa te reira haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. Parau mau i roto i tō tātou oraraʻa, tē vai ra, e tē vai ra te tute. ʻAita te reira e parau ia tātou, ʻaita tātou e ʻaufau te reira mau tute. Nō te mea, te oraraʻa o Ietu, tē ʻaufauhia ra te reira mau tute, e maitaʻi nō te mau faʻanahoraʻa atoʻa, nō te tautururaʻa hoʻi i te oraraʻa, nō tua e tā tātou i teie nei, nā vai riʻi ā, mea iti riʻi ā te mau tauturu e tū hōroʻahia nō te feiā riʻiriʻi, ʻātīrā tē hōroʻahia ra. Teie rā, te parau ra o Ietu ē, tā te Atua ra e faʻahoʻi i te Atua, ʻo tātou ia. ʻO tātou ia te reira, faʻahoʻi tātou i te Atua, ʻo tei hāmanihia i tōna huru, i tōna hōhoʻa, e pupuhi ai tātou i te Atua. Nō reira, ʻo terā manaʻo tō Petero e parau ra ē, mea au e nā mātou ki tiʻaturi i te Atua, i te tiʻaturi ai te taʻata. Nō te mea e taʻata, i roto i tōna huru, e tāna mau faʻanahoraʻa, E moʻehia hoʻi te Atua. Tāuʻa noa ia ʻōna, haʻapaʻo noa ia ʻōna iāna iho, parau paʻi terā égocentrique. I roto noa, haʻamori ʻōna iāna iho, te auraʻa, moʻehia te haʻamoriraʻa i te Atua, moʻehia te tuʻuraʻa i te Atua mātāmua i roto i tōna oraraʻa. Manaʻo te tahi manaʻo, terā e hōroʻahia mai nō tātou te fā, te reira nō tātou te mātāmua i roto i tō tātou oraraʻa, terā mau fā e hōroʻahia mai ra e te haʻapiʻiraʻa nō tātou i ananahi ra. Māuruuru nō teie review ra tō tātou haʻapiʻiraʻa nō nanahi. Nō reira, Mami Germaine, e nuʻu tātou i mua i niʻa iho i te tumu parau, te piti o te tumu parau, tē nā ʻō ra, rohirohi i te faʻaʻoromaʻiraʻa. Te uiraʻa, Mami Germaine, ʻua rohirohi ānei ʻoe i te faʻaʻoromaʻiraʻa? ʻEre? Teie nei, hou ʻoe e pāhono i terā uiraʻa, Mami Germaine, ā? E, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei, tē vai nei te mau taʻahiraʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou, ʻoia hoʻi te parau nō te aroha, te parau nō te haʻapiʻiraʻa, e te parau nō te pure. E i roto i teie mau taʻahiraʻa, tē vai ra te tītiʻaraʻa, e te hiʻopoʻaraʻa i teie mau taʻahiraʻa, ʻua au ānei tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e ʻaore rā ʻaita. Nō reira, ʻua uiui atu ia ʻoe, ʻua rohirohi ānei ʻoe i te faʻaʻoromaʻiraʻa, e rave rahi ʻo tātou tei hinaʻaro i te tāvini hau atu ā i te mau taeaʻe, te oraraʻa o te feiā ʻoto, e mā te tautoʻoraʻa, ʻeiaha tō tātou mau manaʻo maitaʻi ʻia paremo i raro aʻe i te mau ʻino atoʻa o te ao nei. Terā rā, Mami Germaine, tē vai nei te tahi mau huru e te mau ʻohipa e nehenehe e tauturu ia tātou ʻia ʻohipa pāpū i mua i te parau o te feiā e vai ra i roto i te ʻere. Teie rā, Mami Germaine, i roto paʻi teie tumu parau nā tātou i teie poʻipoʻi nei, e nehenehe tātou e rave i te mau ʻohipa atoʻa i roto i te ʻĒtārētia, i roto i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. E, ʻia ʻore tātou ʻia rave i teie tāpura ʻohipa, te tautururaʻa i tō tātou taʻata tupu, e tē parau ra teie manaʻo ē, e hara tātou i mua i tō tātou Atua. Mami Germaine, te manaʻo mātāmua tō ʻoe nō niʻa iho i teie tumu parau nā tātou i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru Claude terā manaʻo iti. Teie tā ʻoe uiraʻa, parau paʻi ʻoe i te, ʻua rohirohi ānei Mami Germaine, ʻaore rā ʻua faʻaʻoromaʻi ānei Mami Germaine. Tē vai ra hoʻi terā mea i roto ia tātou. Mai te peu ē tē rohirohi ra ʻoe, ʻaore rā tē faʻaʻoromaʻi ra ʻoe, te mau mea i roto i tō ʻoe oraraʻa e pae tino, mea faufaʻa ʻore ia te reira. ʻA rohirohi ra ʻoe e faʻaʻoromaʻi ʻoe i te faʻanahoraʻa a te Atua, mea tiʻa ia te reira. Tē vai ra te mau tautoʻoraʻa nō te tahi mau huru oraraʻa o tē faʻaʻohipahia, nō te tautururaʻa, nō te faʻaʻohiparaʻa pāpū, nō te feiā e vai ra i roto i te ʻere. ʻUa ʻite tātou i te reira. E aha paʻi te mea tā tātou e hinaʻaro ra e tautoʻo nei i roto i te mau feiā tē ʻere nei? Haʻapiʻi mai ra te Atua ia tātou, i niʻa i te mau mea e nehenehe tātou e rave atu. ʻEiaha tātou e mutamuta atu, ʻeiaha tātou e vāvā atu. Tauturu tātou i tā Ietu e haere mai i teie ao. E rave rahi te taʻata tāna e rave, te mea ʻo tōna haereraʻa mai i teie ao. E tātou i teie mahana. E rave rahi te mau parau tā Ietu e haʻapiʻi mai ia tātou i teie mahana. E au ia tātou ʻia nā reira, e Claude. Te mau mea, te mau feiā tē ʻere ra rātou i tō rātou oraraʻa. Tē rave nei tātou, te reira tuhaʻa e Claude, tē tā tātou parau ʻĒtārētia. Tē vai ra te reira département, tē rave nei tātou, parau paʻi tātou e ministère communautaire. Tē rave nei, tē faʻaʻohipa nei, tē haere nei, tē faʻanaho nei, terā tō tātou oraraʻa, tē tā tātou ʻĒtārētia. Mai te peu ē, ʻo ʻoe personnel, i tō ʻoe oraraʻa. Tē ʻite ra ʻoe tē ʻere ra tō ʻoe taeaʻe tuahine. ʻA tauturu. Te reira hoʻi tā tātou fā, tā te Atua e faʻaue mai. ʻEiaha rā tātou e hōroʻa, après, e momu, ʻaita. E parau paʻi Mami Germaine, tē nā ʻō ra paʻi terā parau ē, te Tohereta, te pene 12, ʻīrava 12. E teie nei, ʻia faʻaroʻo ʻoe e tāʻu tamaiti ia rātou, ʻia tuatāpapa i te puta ra ʻaita e faʻaea ra, e rohiroi hoʻi te tino ra, ʻia rahi ra te ʻimi i te parau a te Atua. Terā tō tātou huru. Haere tātou tauturu tāna vāhi ʻia teʻere ra. E paraparau tō tātou i te parau nā te Atua. Te reira paʻi tō māua manaʻo e te kura. Māuruuru Mami Germaine, nō niʻa iho i te ʻōmuaraʻa, te parau nō niʻa iho i te rohirohi i te faʻaʻoromaʻiraʻa. Teie nei, te taeaʻe Fredo, i roto i te manaʻo te hāmani maitaʻi, inanahi nei, i paraparau na tātou i te parau nō te pātereia, te parau nō te moni, te parau nō te māramarama, te parau nō te faʻaroʻo, nō te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua, tē hōroʻa mai nei tā tātou i te mau parau nā tātou i te poʻipoʻi, te parau nō te aroha. E au ia tātou ʻia tupu, e ʻia vai putapū noa nō rātou e autā nei. I roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē ʻūʻana noa atu ra teie mau fifi. I roto i te puta ʻOhipa, i te pene 2 i te ʻīrava 15 e te ʻīrava 16, Jacques chapitre 2, versets 15 et 16, hein, à la page 1120. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻIa pohe hoʻi te hōʻē taeaʻe, e te hōʻē tuahine i te veve, e ʻaore e māʻa i te mau mahana atoʻa ra. 16, ʻia parau atu ra te hōʻē o ʻoutou ia rāua ra, ʻia ora na i te haereʻa, ʻia mahanahana hoʻi ʻōrua, e ʻia paʻia hoʻi e ʻaita rā i hōroʻa atu i te mea e maitaʻi ai te tino ra, e aha tō reira faufaʻa? Te taeaʻe Fredo, i mua paʻi te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e te faʻahiti i te roʻo i tātou i rave nei. Nehenehe tātou e rave i te mau ʻohipa atoʻa i roto i te ʻĒtārētia, te hōroʻaraʻa i te tuhaʻa ʻahuru, te ō, te raveraʻa i te mau faʻanahoraʻa i roto i te ʻĒtārētia, i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua. E mai te peu ē ʻaita tātou i faʻatupu i teie mea, e hara tātou i mua i tō tātou Atua. E ʻaruʻa tātou i te faʻahohonu atu ai i teie tumu parau, e aha rā te mea e fānaʻohia i te taʻata i ʻore e faʻatupu i te reira. Taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou, i au paʻi te manaʻo o te ʻāpōsetolo Iakobo. E tē taʻa ra ia tātou te faʻanahoraʻa e au tātou ʻia faʻatupu i te aroha, ʻeiaha rā te aroha haʻavarevare. E nehenehe parau e aroha haʻavare teie. Mai te peu ē ʻua ʻite tō tātou mata i te vera te fifi. E hau atu ā, e tē hinaʻaro ra rātou, ʻia matara rātou mai roto i te reira fifi. E parau tātou i te tahi o te mau parau, e manaʻo tātou ē mea hau aʻe te reira parau ʻia parau. ʻIa maitaʻi ʻoe, ʻia itoito. ʻAita rā hōʻē pāhonoraʻa i muri mai. Tē ʻere tā ʻoe i ʻite ra. E riro ia te reira parau o te aroha, e aroha haʻavare. Nō reira ia tā tātou tumu parau i te poʻipoʻi parau ē, rohirohi i te faʻaʻoromaʻiraʻa. ʻOia, nō te mea, te hōʻē taʻata e parau au te oraraʻa, i roto i te oraraʻa te ʻĒtārētia. Nō te mea tē ʻūʻana noa nei ā te fifi. Tē ʻūʻana atoʻa ra te piʻiraʻa. Nō te mea, ʻūʻana noa te fifi, ʻūʻana noa te piʻiraʻa, te tauturu. Aha tō muri mai? E rohirohi. E parau noa hoʻi tātou i te parau, e pure noa mea mā. Pure noa. Parau mau mea faufaʻa te pure. ʻAore rā e faʻanaho tātou i te tahi o te mau faʻanaho. ʻAita rā te reira faʻanahoraʻa i faʻaʻohipahia. E te parau ra te reira parau, nō te mea i ʻō nei te manaʻo ra hoʻi Iakobo. Te reira mau huru. E aroha haʻavare terā. Faux amour. E ʻere paʻi te aroha, e ʻohipa. E faʻaroʻo te parau ra paʻi, faʻaroʻo, ʻohipa, mea ora ia. Terā, faʻaroʻo noa, ʻaita rā. E tāpetepete. ʻAita rā hōʻē action, parau paʻi action. Nō te mea, faʻaroʻo ai te tahi taime, e ruru na e paʻi te mau ra te ʻĒtārētia. E faʻaroʻo ai te manaʻo o te taʻata, ʻae, ʻua fiu te reira mau parau, e faux paʻi action. Terā hoʻi ora. E ʻia piʻihia na e action. E ʻitehia rātou. Terā tātou. Te huru paʻi o terā taʻata. Parauhia paʻi e usure, tā paʻi e ʻua rahirahi. Tā paʻi e faʻaoro mai, te hau atu ai i roto i te fifi. E mea pūai, action, te auraʻa. Haere nei te tahua. E ʻia piʻihia ana, haere nei te tahua. ʻO vai tē ʻitehia? ʻO mea māna. ʻO mea māna hoʻi terā i roto i te faʻaoro mai. Terā hoʻi e ora ra i roto i te faʻaroʻo, i roto i te aroha. ʻĪhia i te aroha o te Mesia. I te mau manaʻo, i te mau manaʻo. Nō reira, Māmī Germaine, e hiroʻa rahi tō Ietu i te ʻino e te ʻoto haʻati aʻe iāna i te taime ʻoia a parahi i te ao. Teie rā, ʻua tāmau ʻoia i te aroha. E au ʻia peʻe atoʻa tātou i tōna hiroʻa. Tē faʻaarahia mai ra i niʻa i tā tāua Māmī Germaine. Allô? E, ʻia ora na, moʻa i tōna te Atua teie mahana ʻāpī. E, ʻia ora na tā, ʻia ora. Māmano poto nō teie. Nō terā paʻi, faʻaoro mai ra paʻi, e rave ra te ʻohipa a te Atua. ʻIa moʻehia, nā te Atua terā ʻohipa tā e rave ra, e ʻere nā te taʻata. Mai terā, ʻo terā hiʻoraʻa o te taʻata Tamaria, ā? ʻA Petero ana i terā fare hōtēra. E, ko tōna moni paʻi e hau noa atu, e hau mai vau, e ʻaufau ʻōna. E tae tō te mahana hoʻi nei mai Ietu, i te moʻehia tāʻu ʻohipa i rave nōna. I reira ʻōna haʻamāuruuru atu e tāʻo. Tē reira noa māmano e tē māuruuru maitaʻi. E māuruuru nō teie manaʻo nei, ā? Nō reira, Māmī Germaine, i roto paʻi i te pouraʻa mai Ietu, i roto i te ao, ā? E ʻua faʻatupu Ietu i te maitaʻi i roto i te nūnaʻa, e haʻati mai nei ana i te taime ʻoia a parahi i roto i te ao. E tē faʻahiti nei i te ʻEvaneria a Mataio i te pene 14. E hiʻo mai tātou teie ʻīrava, Mataio i te pene 14, i te ʻīrava 14. Nō te faʻaʻiteraʻa ē, e aha mau rā tā Ietu i rave i taua taime ra, Mataio i te pene 14, i te ʻīrava 14. Alors, Matthieu chapitre 14, verset 14. E tē nā ʻō ra te ʻīrava, te taiʻoraʻa, e tei te paeraʻa ra, ʻite atu ra Ietu i te taʻata, e rave rahi, aroha atu ra ʻoia ia rātou, e faʻaora ihora i tō rātou feiā maʻi. Teie nei, e aha te manaʻo tō ʻoe, Māmī Germaine, i mua i te aroha, mai roto roa mai i te ʻāʻau. E ʻere paʻi mai tā te taeaʻe Fredo i parau ra i ʻāruʻe ra, te mea nei te mau taʻata, paraparau noa, e tae noa i te mea e piʻihia ai, ʻaita i te faʻaauhia, i niʻa iho i te mea faʻatupuraʻa. E, ʻoia, parau mau roa, koro tā ʻoe parau ra. Terā Ietu teie mau feiā tōna tīpaeraʻa i te tahi pae, e rave rahi i aroha atu ra. Te parau ra ē, te parau ra ē ʻua faʻaora ihora ʻoia i tō rātou mau maʻi. E parau paʻi tātou, Chloé, noa atu te hara, noa atu te ʻino o te taʻata, noa atu te ʻoto, mea tāmau noa ra Ietu te rave te reʻa faʻanahoraʻa. Tōna ia tere, haere mai atu teie ao, haere mai ʻōna e faʻaora teie mau feiā, hepohepo noa atu tō rātou oraraʻa. ʻAita Ietu hinaʻaro ʻia hiʻo mata noa, mai tā Fredo parau ra, parau mau hoʻi, ā, e hiʻo ʻa rave ra. ʻIa paʻi hiʻo noa, e aroha noa, ʻaita e rave, ā. Teie nei tō tātou oraraʻa. Nō reira Ietu parau ē, i roto i tāna mau tauʻaraʻa parau i te fenua iāna e haere mai. Tōna ʻite, ʻaita e mau feiā e rave rahi. Ā, parau paʻi tātou, e hia taʻata tāna e faʻaora? 5000. Te reira paʻi ia. Tātou teie mahana, e te pahi, taʻa ʻē tātou e 5000. Ā? E piti, e toru, 100, te reira noa paʻi tō tātou oraraʻa i teie mahana. Nei te uiraʻa. E aha te mea tā tātou e tūtava nei? I roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou, te parau maitaʻi ra, Mataio te pene 9 ʻīrava 13. ʻO Ietu terā manaʻo, e tēnā na, ʻa haere ʻa haʻapiʻi i te auraʻa i te māʻa, parau ra ē. Parau ra ē. ʻO te aroha tāʻu e hinaʻaro, ʻeiaha te tūtia, ʻaore hoʻi au i haere mai e parau te feiā parau-tiʻa i te feiā hara ra. ʻIa tātāhapa. Te reira te pae te mau manaʻo iti. Nō reira te taeaʻe Fredo, i roto paʻi i te parau nō te aroha, e te piti o te haʻapiʻiraʻa, e fā mai mai roto mai i teie manaʻo nei, i teie parau te aroha, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa. ʻEre? Teie nei, i roto i te haʻapiʻiraʻa, e hiʻo na tāua, e aha rā tā Iakobo e haʻapiʻi mai nei ia tātou i teie mahana, i roto i te ʻīrava 17, e te ʻīrava 18, o te Iakobo i te pene 2, Jacques chapitre 2, versets 17 à 18, à la page 1120, hein. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 17 ē, ʻoia atoʻa te faʻaroʻo, ʻaore e ʻohipa ra, e mea pohe ia, i te mea tē vai hōʻē noa ra, 18, e tiʻa noa hoʻi te hōʻē taʻata ʻia parau mai iāna ē, e faʻaroʻo tō ʻoe, e ʻohipa hoʻi tāʻu, ʻa faʻaʻite mai na ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo, e ʻaore e ʻohipa ra, ʻa faʻaʻite atu ai au iā ʻoe i tō faʻaroʻo i tāʻu nei ʻohipa. E te manaʻo tō ʻoe te taeaʻe Fredo, i mua paʻi e teie haʻapiʻiraʻa o te faʻatupuhia nei, haʻapiʻihia mai nei e tātou, nō te mea, nō te fifi rau o teie nei mau faʻanahoraʻa, tiʻa ʻore e te veve mea faufaʻa ʻia faʻaroʻo e ʻia haʻapiʻi maitaʻi i te au ia tātou. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou e haʻapiʻi te haʻapiʻiraʻa o te hōroʻa i ʻō nei. I roto paʻi i te manaʻo tā Iakobo e hōroʻa nei. Manaʻo te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa i roto i te taʻata i teie mahana, e hau atu ai mea māramarama roa te manaʻo o Iakobo. Nō te mea i roto i te manaʻo o te taʻata i terā ra tau, ʻua manaʻo te taʻata mea nā roto i te ʻohipa maitaʻi rātou e faʻaorahia ai. Nō reira, ʻo Iakobo e parau ai, ʻia maitaʻi te reira parau, te parau nō te ʻohipa. Nō te mea, e moʻe ia tātou, nō te mea ʻua pōʻitehia tātou i roto i te Mesia nā roto i te ʻohipa maitaʻi tā te Atua i faʻaineine nō tātou, hou te tumu o teie ao. Nō te mea ʻia hiʻo tātou i te manaʻo hoʻi tā Pauro e parau ra hoʻi i roto i te ʻEfetia pene 2, ʻīrava 10. Nō te mea ʻua riro te parau te faʻaroʻo, e faʻaroʻo, e ora, nā roto rā i te aroha o te Atua. E te reira mea, nō ʻō mai ai te Atua, hōroʻa mai ia tātou. Nō te mea i roto i te manaʻo a Iakobo, tē hōroʻa mai ra Iakobo, nō te tahi haʻapiʻiraʻa i te mau taʻata i terā ra tau, nō te mea ʻua tiʻaturi rātou ē mea nā roto i te ʻohipa, e rāveʻa te reira rātou e faʻaora ai. Tē parau ra Iakobo ʻaita, e vai ra te faʻaroʻo. Nō te faʻaʻiteraʻa i te parau o tō ʻoe faʻaroʻo, e au te ʻohipa. E hau atu ā taua ʻohipa ra e tauturu te reira ia ʻoe i roto i te parau nō tō ʻoe faʻaroʻo. Nō te mea i teie mahana, ʻo te mea atoʻa te reira e ʻoe atoʻa e haʻapiʻihia i te taʻata i teie mahana, nō te mea rave rahi taʻata i teie mahana, e tiʻaturi ra mea nā roto i te ʻohipa maitaʻi tāna e rave, ʻua ravaʻi noa te reira nō te arataʻi ana i roto i te parau nō te ora mure ʻore, e ʻere roa atu. Tē parau ra hoʻi te parau o te Atua i ʻō nei, e au te faʻaroʻo. Nō te mea te faʻaroʻo, e tūraʻi atoʻa te reira ia tātou, ʻia ʻohipa tātou. E hau atu ā e faʻaʻite mai i te parau o te ʻohipa, i tō tātou faʻaroʻo, i roto i te Mesia. E pāpū maitaʻi, nō reira, i roto i te oraraʻa tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati e parau ra, parau mau, mea rahi, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa atoʻa e ʻitehia ra, tē ʻite ra tātou, ʻaita hoʻi paʻi e tiʻa, e au hoʻi e haʻapiʻihia. E te reira mau mea ʻua hōroʻahia mai. E nei tei roto i te parau nā te Atua, ʻia ʻite te taʻata i te faufaʻa rahi o te parau o te haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra. E ʻere paʻi, mea nā roto noa i te tahi o te mau faʻanahoraʻa, mea nā roto rā i te parau o tō ʻoe faʻaroʻo. E ʻitehia i te parau ē, nō ʻoe e faʻaorahia ai. I roto ia vai, faʻaroʻo tātou ia vai. Nō te mea, ʻohipa tātou nō vai. ʻOhipa ia tātou, nō Ietu Mesia. E au paʻi te manaʻo tā Pauro e hoʻi parau ra i roto i te ʻEfetia pene 2, ʻīrava 10. Mea pāpū maitaʻi te reira parau nō tātou, e hau atu ā haʻapāpū atoʻa e faʻahou i te reira parau i roto i te ʻEfetia pene 1, ʻia hiʻo mai tātou mai te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra hoʻi paʻi te parau ē, ʻua māʻitihia tātou hou te tumu o teie ao. Nō te aha, nō te ʻohipa maitaʻi a te Atua, tō te Atua maitaʻi, i tūraʻi atoʻa i te reira ia tātou. E taua ʻohipa ra, nō te faʻatupu te reira i roto ia tātou, ʻia faʻaroʻo i roto tō tātou Fatu Ietu Mesia. ʻĀmene. Mami Germaine, te manaʻo nō te pūʻoiraʻa i teie manaʻo nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi te aroha, te haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe paʻi ʻia ʻitehia te hōʻē ʻĒtārētia parau mau. ʻĒtārētia Paieti, e au te hinaʻaro o te Atua, e hiʻo mai na tāua i te ʻīrava 26, e te ʻīrava 27, te puta Iakobo i te pene 1. Jacques chapitre 1, verset 26 et 27, à la page 1119 et 1120. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 26, e tē manaʻo ra te hōʻē taʻata i roto ia ʻoutou, e paieti tōna, e ʻaore i tāpeʻa i tōna vaha, e tē haʻavare ra i tōna iho ʻāʻau, e paieti haʻavare tōna. ʻĪrava 27, ʻo te paieti mau e te ʻino ʻore i mua i te aro o te Atua, ʻo tō tātou Metua ra, ʻo teie ia, ʻo tē hāmani maitaʻi i te ʻōtare, e te mau heneivi i tō rātou ra ʻati, e tiʻa ai maitaʻi iāna iho, e ʻeiaha ʻia viʻiviʻi i teie nei ao. Mami Germaine, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō te mea, e ʻere ia i te tahi ra ʻōtoheraʻa ʻia ʻore e ʻohipa, e au rā ʻia ʻimi maitaʻi i te rāveʻa, ʻia feruri maitaʻihia e ʻia pāpū i te raveraʻa. Terā te tahi haʻapiʻiraʻa, Mami Germaine, nā? E, terā te tahi haʻapiʻiraʻa nō tātou teie mahana, tā Iakobo e parau ra. Tē parau ra paʻi Ietu, te Luka i te pene 5 ʻīrava 32. Tē parau ra Ietu, ʻaore au i haere mai nō te feiā parautiʻa. Haere mai rā vau nō te feiā hara. E tātou teie mahana. ʻUa riro tātou e rāmepa e ʻohipa nā te Atua, faʻaʻohipa i tāna ʻohipa, e te rave atoʻa ra, e tāpeʻa ra i niʻa iho. Terā tā te Atua e hinaʻaro ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi ʻorometua ananahi ē, ʻeiaha paʻi haʻapaʻo taiʻo noa nō te mea ʻaita tō ʻoe rima e rave, ʻaore ʻaita ʻoe faʻaʻohipa. Mami Germaine, mea ʻite ia au tuatāpapa i te parau nā te Atua. Tē vai ra te mau faʻanahoraʻa tā te Atua haʻapiʻi iāʻu, e au iāʻu ʻia rave, ʻua rave vau. Mai tā Ietu hoʻi e parau te Ioane pene 14 ʻīrava 15. Hinaʻaro ʻoutou ʻia haʻapaʻo i te parau. Haʻapaʻo tātou, ʻaore te parau nā te Atua haʻapiʻi ia tātou ē, nā ʻō ʻoutou te rave. E rave ʻoutou, e haʻapiʻi atu ia rātou. ʻEiaha tātou e hōroʻa noa te mea tā tātou e hōroʻa, ʻaita e haʻapiʻiraʻa tō muri mai, e haʻapiʻiraʻa tō muri mai, Claude. Terā tō tātou huru, tā te Atua haʻapiʻi mai ia tātou. Haere mai ʻōna i teie ao, ʻua rave ʻōna tāna tuhaʻa. Pauroa te mau mea, ʻaita ʻōna e māʻiti. Mea, tē vai ra paʻi terā huru tō tātou, tā tātou ʻĒtārētia. Mau feiā māʻiti paʻi. E ʻere te reira tā te Atua hinaʻaro. Noa atu ē ʻua tūpuʻahia tō ʻoe ʻāvae. ʻUa hoʻo ʻoe tāpeʻa, hōroroi, i au rā parau, tā e parau atu ra ia ʻoutou. Teie nei, tō tātou oraraʻa, e aha te mea tātou ia. ʻAita anaʻe e aroha i roto ia ʻoe, ā? ʻAore rā, e aroha utu noa paʻi ʻoe, i mua noa tō ʻoe vaha. Ā, parau noa tō ʻoe vaha, ʻaita ʻoe e rave, e parau ra Ietu ē, faufaʻa ʻore. Faufaʻa ʻore. E, te reira i paʻi te mau haʻapiʻiraʻa. Haʻafaufaʻa ra ʻoe i te parau nā te Atua, e tā ʻoe tauturu, e tā ʻoe rave roa ra ʻoe, e te mau feiā tē ʻere ra. Te reira noa tōʻu manaʻo. Māuruuru Mami Germaine. Te taeaʻe Fernando, i roto i tā Fata Teata, i te tahi mau taime, i te tāua, i te tātou te parau nō te feiā e tauturu nei i terā pupu taʻata o te fifi nei, i roto i te parau nō te māʻa, te ʻahu nei, i roto i tō rātou oraraʻa. E, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, mea raraʻa maitaʻi te haʻapiʻiraʻa, tē vai nei tōna nau taʻahiraʻa. E, ʻaita tātou e parau nei, e ʻere mea maitaʻi te ʻohipa e ravehia ra, terā, ʻaita paʻi e au roa i niʻa iho i te mea ʻo tā te Atua e hinaʻaro ʻia rave tātou. E, mai tā tātou i hiʻo mai i rāveʻa nei, te parau nō te aroha, te parau nō te haʻapiʻiraʻa, e nō te faʻatiʻaroaraʻa i teie nā mea e piti, e au ia tātou ʻia rave te reira mā te pure. Nō te aha e au ia tātou ʻia rave te reira mā te pure? Nō te mea, ʻia ʻite anaʻe tātou i te hōʻē fifi, te manaʻo mātāmua roa e ʻohipa ʻoiʻoi ia, ʻere, te faʻatupuraʻa. E tē faʻahaʻamanaʻo mai na rā te Pīpīria ia tātou te pure e ʻohipa pāpū ia. Nō te aha? Nō te mea, e tiʻa ia tātou ʻia ʻohipa taʻa ʻē i roto i te oraraʻa o te feiā veve, e tei haʻavīhia nā roto i tā tātou mau pure, nō rātou e nō tātou atoʻa, e tō tātou mau feiā faʻatere. ʻEre? Teie nei, e aha tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai nei ia tātou, e haere roa tāua e hiʻo, e aha rā tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai nei te haʻapiʻiraʻa, i roto i Timoteo 1, pene 2, ʻīrava 1 e te 2. 1 Timothée chapitre 2, versets 1 et 2, à la page 1099. Tē nā ʻō ra te ʻīrava mātāmua, e mata vau i te aʻo atu ia ʻoe, e ei faʻaora, e te pure, e te ani, e te haʻamaitaʻi i te Atua, i te taʻata atoʻa nei. ʻĪrava 2, i te hui ariʻi, e te feiā mana atoʻa ra, ʻia pārahi haʻuti-ʻore-hia tātou, mā te hau, mā te paieti, e te tura. Tē taʻa ra tāua i ʻō nei, ʻa tē faʻarahi mai ra, e niuniu tā tāua te taeaʻe Fredo. Alo? Alo, ʻia ora na, frère mā. E, ʻia ora na, tuahine. ʻIa ora na, la sœur. Oui, ʻia ora na. ʻIa ora na, māuruuru nō teie mau manaʻo maitaʻi tā ʻoe i hōroʻa. Tē hinaʻaro ra vau e parau teie parau. Te taime paʻi ʻo Ietu i faʻaora ai teie matapō. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu i niʻa i teie matapō nei ē, ʻua hinaʻaro ʻoe i te ora? E ʻua nā ʻō mai ra teie matapō nei ē, ʻē. Nā roto i terā reo marū tō Ietu, ʻua puta pū roa te ʻāʻau teie matapō nei. E aha te ʻohipa tā teie matapō, te taime ʻōna ʻa ʻaraʻara ai tōna mata? Tō mātāmua roa tāna i ʻite, tō hōʻē ʻo Ietu. Tōna Faʻaora. E, terā hōhoʻa hanahana tō Ietu. E, te reira noa māʻa manaʻo e te frère mā. Māuruuru nō teie manaʻo nei, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, ha? Nō reira, te taeaʻe Fredo, i roto i teie faʻahitiraʻa tā Timoteo 1 pene 2, ʻīrava 1 e te 2, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō te mea, e pure te taʻata atoʻa e tiʻa ai, e te mea e pure ai. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai ra nō tātou. ʻUa riro i roto hoʻi i te oraraʻa e parau au i roto i tō tātou mau putuputuraʻa, pureraʻa. ʻUa riro atoʻa te pure e ʻo te tahi te mea faufaʻa rahi te reira i roto hoʻi i te oraraʻa. Nō te mea, ʻo te mea mātāmua te reira tā Pauro e haʻafaufaʻa ra i roto paʻi i teie hiʻoraʻa nō tātou i te peu e hiʻo mai na tātou nā roto i te parau o te aroha e te haʻapiʻi. E nō te faʻahope maitaʻiraʻa i te reira mau mea maoti e pure. E, ʻia ʻite tātou i te parau nō te pure i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e nehenehe e parau ē ʻua tūʻati roa te parau nō te pure i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, e te tahi o te mau haʻapiʻiraʻa tumu tā tātou. E tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa paʻi te reira i roto i te oraraʻa o te taʻata tātaʻitahi, nō te mea te parau nō te pure, e ʻere noa i roto noa i te oraraʻa o te ʻĒtārētia tātou e faʻahiti ai. Nō te mea e tē piʻi-atoʻa-hia ra tātou, tātou tātaʻitahi i roto i tā tātou mau pure, nō te mea, e nehenehe e parau ē, ʻo tātou te ʻite mātāmua i roto i te mau fifi tā tātou e ʻite mata ra. Nō te mea, ʻua hōroʻahia mai teie pure, e mauhaʻa te reira nō tātou. Mai te peu ē te reira taime, ʻaita e hōʻē mea i roto i tō ʻoe rima. ʻAita e hōʻē moni i roto i niʻa ia ʻoe. Nō te tautururaʻa, nō te pāhono mātāmua ra te aniraʻa i te Atua. Nā roto i te pure. Nō te mea, faufaʻa roa te parau nō te pure. E te piʻiraʻa hoʻi, te fatu o te mau mea atoʻa i niʻa i te raʻi. Nō te mea i muri mai, te parau ra hoʻi i muri mai, nehenehe i muri mai, mau haʻamaitaʻiraʻa. E pāhonohia. E pāhonohia mai. Teie rā, tē hōroʻa mai ra paʻi ʻo Pauro i roto i te ʻīrava 2, ʻia haʻamanaʻo atoʻa tātou i te mau feiā arataʻi, te mau hui ariʻi, te mau feiā mana. Mai tā Pauro e parau ra hoʻi ra i roto i te Roma pene 13, ʻia auraro tātou ia rātou. E tuʻu-atoʻa-hia rātou i roto i te pure. Nō te aha? Noa atu ā te reira taʻata arataʻi ra i te nūnaʻa, e tē vai ra tōna huru. Te tahi taime, tē vai ra tāna mau haʻavīraʻa. E tano atoʻa, tē vai ra hoʻi te ture, nō te mea nō te aha, tē vai ra hoʻi te tahi mau taʻata e ʻōfati ra i te ture. ʻUa riro te ture nō te arataʻi maitaʻiraʻa i te taʻata, te nūnaʻa atoʻa, ʻia rave te nūnaʻa, ʻia ora te nūnaʻa i niʻa i te auraroraʻa, te faʻaturaraʻa. Mai te reira atoʻa tātou i te Atua ra. Tātou e te Atua, e te tahi taime, e tē vai ra te tahi mau haʻataeraʻa mai tā te Atua. Mea nō tātou, e maitaʻiraʻa nō tātou, nā roto ānei i te tahi o te mau fifi. ʻAita e reo parau nā te Atua te reira mau mea. E fārerei hoʻi tātou i te, nō te mea nā tātou i ʻimi. Teie nei rā, i roto paʻi i te parau tā Pauro e parau ra e haʻamanaʻo ia rātou. Nō te mea e riro te parau nō te pure te tahi mauhaʻa pūai roa, nō te ʻevaneria, nō te pororaʻa i te ʻevaneria i teie mau taʻata. Faʻataeraʻa i te pure. Te ʻohipa te Vārua Maitaʻi i roto ia rātou. Noa atu ā e mau feiā hui ariʻi, mau feiā tāvana e faʻatere ra, tē vai ra tō rātou huru, e pure ʻia nehenehe rātou ʻia fāriu i te Atua. ʻIa ʻite rātou, rātou tei māʻitihia, ʻia arataʻi te nūnaʻa, ʻia ʻite tō rātou mata i te hepohepo o te nūnaʻa, e vai ra i roto i te fifi, i roto i te veve, i roto atoʻa i te mau fifi atoʻa, e orahia ra e te taʻata. Nō te mea, nō reira ʻo Pauro e hōroʻa mai te mauhaʻa pūai terā nō te pure. Nō tātou hoʻi i roto i tō tātou oraraʻa teretitiano, i roto i tō tātou oraraʻa tātaʻitahi, i te haʻamanaʻo atoʻa ra ia rātou. Te mau taʻata e arataʻi nei tō tātou, ʻia nehenehe te Atua ʻia ʻohipa tōna Vārua i roto ia rātou. ʻIa ʻaraʻara te mata, e vai ra te nūnaʻa i roto i te fifi. E vai ra te taʻata matapō i mua i te tūnato tei faʻaoraraʻahia e Petero rāua Ioane, e tē pāhono ra Petero ē, ʻaita tā māua e ʻārio, ʻere, terā rā, hōroʻahia te ora i roto i te taʻata. Tē faʻarahi mai ra Niniu tā tāua. Alo. E, ʻia ora na Claude, ʻia ora na Pastor, ʻia ora na Mami Sherman. E, ʻia ora na. E, i niʻa nō tōʻu manaʻo i niʻa i teie pāpaʻi tā Iakobo ē, e ʻere nā tā ʻoe ʻohipa maitaʻi e faʻaorahia ai ʻoe. E tāfifi tōʻu manaʻo i ʻō te mea, e ʻere te mea ʻōhie e parau nei terā parau. Te rave ra paʻi te ʻohipa maitaʻi, e ʻite paʻi ʻoe e faʻaora, e ʻere paʻi nā terā e faʻaorahia ai ʻoe. E nā reira nā paʻi tātou te parau ra, tē vai faʻahou ra ia hōʻē rāveʻa faʻahou. E faʻahiti ra te parau ra te rāveʻa, e faʻaroʻo paʻi. Te reira, te reira e complet roa. Mai tāʻu ra parau, ʻite paʻi nehenehe e faʻataʻa nā mea e piti. Te reira. Te ʻohipa, e faʻaroʻo. Mai te peu e ʻohipa maitaʻi terā e ravehia ra, e faʻaroʻo ia te tumu. Mai te reira te tumu, faʻaroʻo. I ravehia i te ʻohipa maitaʻi. ʻAita terā mea faʻaroʻo, ʻaita e aroha. ʻAita te ʻohipa maitaʻi e tupu mai. Nō reira, ʻo rā nā hōʻē taʻata hōʻē ʻohipa maitaʻi, e tumu ia, tē vai ra hōʻē tumu. E te tumu, te faʻaroʻo ia. E te aroha, te aroha o te Atua. Mai te taʻata te rave ra hōʻē ʻohipa maitaʻi, te haʻapaʻoraʻa ia te hinaʻaro o te Atua. E mai te peu e parau tātou ē, te haʻapaʻoraʻa ʻoe te hinaʻaro o te Atua, e ʻite ʻoe e ora i te reira. E, mea fifi roa nōʻu ē, e māramarama ra terā parau, mai tāʻu ra parau. E ʻita nehenehe e faʻataʻa nā mea e piti, te ʻohipa e te faʻaroʻo. Haere ʻāpipiti rāua. Hōʻē ā ʻōna e te māramarama i te pōiri. ʻAita e faufaʻa tō te tahi, mai te peu ʻaita te tahi. Te taʻa mai ra. I te reira tō te faʻaroʻo e te ʻohipa. Faʻataʻa na e rāua, ʻaita e faufaʻa tō te tahi. Mai te reira tātou, nā mea e piti, hōʻē rāua. E piti hoʻi e ʻohipa, mea, e riro ra rāua hōʻē deux en un. Nō reira, i te peu mai tātou te hōʻē taʻata Tamaria. ʻIa au te hiʻoraʻa te mau ʻĀti Iuta, e ʻere tā, ʻaita terā mau feiā haʻamori ra te Atua, ʻia au paʻi te règlement. Nā reira paʻi tātou i te parau. Nō reira, tā ʻĀti Iuta i te ʻāfaro i terā nūnaʻa atoʻa. Te tiʻaturi ra tā ʻĀti Iuta i te Atua, tē tiʻa atoʻa ra rātou te Metia. E, i hea ia tātou i te taime ʻa oti i te tāuʻaraʻa parau a Ietu e te vahine Tamaria, te parau a te vahine Tamaria e ana haere piʻi nā roto i te ʻoire, ʻua ʻitehia mai ia te Metia. Te auraʻa, tē tiʻa atoʻa ra terā nūnaʻa, e ʻere rā i niʻa i te faʻanahoraʻa a te ʻĀti Iuta, mea taʻa ʻē tā rātou hiʻoraʻa, tiʻairaʻa i te Atua. Nō reira, nehenehe paʻi ʻua parau ē, te rahiraʻa o te feiā e pāpaʻi mai i tā tātou puta moʻa. Nehenehe paʻi parau ē ʻĀti Iuta anaʻe hoʻi paʻi. ʻĀti Iuta anaʻe hoʻi paʻi te auraʻa, ʻaita tā rātou peu taʻa ʻē roa te ʻĀrapia. Hōʻē ā huru, ʻaita taʻa ʻē atu. Noa atu e te ʻĀrapia e Mahometa rātou. E te mau nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻĀti Iuta rātou. Haʻapaʻoraʻa ʻĀti Iuta. Mea, hōʻē ā rā peu tā rātou, hōʻē ā tāpati tō tā rātou, hōʻē ā huru, ʻaita taʻa ʻē ra. Terā rā te ʻite ra e tātou ē, e aha paʻi te mea tā tātou i ʻite ra teie mahana i roto i terā mau fenua. E pēhea ānei tātou i terā faʻanahoraʻa tā rātou. ʻAore ia, ʻua tae te taime tātou ē, e ʻiriti mai ia tātou i rāpae i terā faʻanahoraʻa i tā rātou. E haere ra tātou i niʻa i tā Ietu, tā rātou i pātoʻi, i terā ra tau. ʻIa moʻe ia tātou, tō Ietu taeraʻa mai, e ʻenemi numera hōʻē Ietu nō te ʻĀti Iuta. Hōʻē noa mea e rave, tā rātou hinaʻaro ʻia pohe, terā taʻata ʻo Ietu. E putuputu rātou hinaʻaro. E terā te mea e hiʻo tātou, tei hea mau vāhi tā tātou e tāpeʻa mai, tā rātou peu, ʻaore ia, te haʻapiʻiraʻa a Ietu. Te haʻapiʻiraʻa a Ietu, ʻaita tōna tāʻiriʻiriraʻa. ʻAita te faʻaroʻo haere nō ʻōna anaʻe, ʻaita te faʻaroʻo ʻohipa. ʻEʻere, e ʻere nā te ʻohipa, ʻeʻere nā te faʻaroʻo faʻaʻite mai te ʻohipa, tā te ʻohipa. Nā te ʻohipa rā faʻaʻite mai ra iā ʻoe e faʻaroʻo tō terā taʻata. ʻUa riro paʻi te ʻohipa tā ʻoe e rave, ʻohipa maitaʻi, e hotu terā. Hotu terā tā te Vārua Maitaʻi i hōroʻa mai nāʻu. E nā terā hotu e faʻaʻite mai e faʻaroʻo tō terā taʻata. Mai te ʻohipa maitaʻi e parauhia ra tātou, te hotu te reira, tā te Vārua Maitaʻi e hōroʻa mai. Tā tātou hope i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa. Tāna te mau ʻorometua mā te mau manaʻo, ʻia ora na te faʻaroʻo ra. Māuruuru te taeaʻe nei, e? Rito? ʻOia, nō roto paʻi te manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai ra, e te parau ra hoʻi ʻo Pauro, i roto hoʻi i te ʻīrava 2, i te hui ariʻi, i te feiā mana atoʻa, tē nā ʻō ra ʻia pārahi haʻuti ʻore tātou, haʻuti ʻorehia tātou mā te hau, mā te paieti e te tura. Nō te mea, e haʻapaʻo ia tātou, nō te haʻapaʻo ia tātou, i roto i te manaʻo tā Pauro e parau ra, e haʻamanaʻo tātou i teie. Nō te, ʻia ʻitehia hoʻi, nō te mea, ʻeiaha nō te mea, ʻia haʻamanaʻo tātou i teie mau taʻata, teie mau taʻata arataʻi, mau tāvana ānei, mau peretiteni o te hau fenua. ʻEiaha nō te mea ʻia ʻōhie noa tō tātou oraraʻa, ʻaore rā tō tātou nohoraʻa. ʻIa nahonaho, ʻia fānaʻo tātou, ʻaita. Mai te hinaʻaro o Pauro ʻia nehenehe te tahi oraraʻa, nehenehe parau ʻia ora, ʻia ʻitehia te paieti, e terā parau e tini te roto paʻi parau e te paʻi e te tura. Parau hoʻi nō tātou, ʻia ʻitehia te reira mau mea i roto ia tātou te tumu. Nō te mea, ʻia hiʻo mai teie mau taʻata arataʻi ra, e tē vai ra terā oraraʻa i roto ia tātou. Tō tātou ʻatiraʻa i te Atua, te parau ra i ʻāraʻuaʻe, e riro e mauihaʻa, pororaʻa i te ʻevaneria i teie mau taʻata. Mai tāʻu hoʻi e parau ra i ʻāraʻuaʻe, nō te mea, e tini aʻe rātou ia tātou. E mauihaʻa tei hōroʻahia i roto i tō rātou rima, e moni atoʻa tei hōroʻahia i roto i tō rātou rima, nō te faʻatere au i te oraraʻa o te taʻata. ʻIa ʻite rātou i te reira huru e vai ra i niʻa ia tātou. E ʻōhie roa rātou i te manaʻo ē, i te parau, mai te peu e ʻaraʻara te mata. Teie mau taʻata, mai te peu e ʻaita hoʻi te ʻaraʻara e mata, mata e ʻaraʻara mai te fifi o te oraraʻa, ʻaita hoʻi, mai te peu e ʻohipa, fāriʻi rātou i te Vārua o te Atua e paraparau ia rātou, ʻōhie roa rātou i te faʻataʻa. Nehenehe parau i te mau mahana atoʻa, ʻaore i te mau matahiti atoʻa, i te faʻanahoraʻa nō te feiā riʻiriʻi. Manaʻo e hari paʻi e te, ʻaita e fifi faʻahou. Hari paʻi te reira faʻanahoraʻa e faʻaturahia, e haʻapaʻo maitaʻihia. ʻAita e fifi faʻahou i roto i te oraraʻa i teie mahana. Nō te mea rā ē, ʻua ʻite tātou e mana rahi atoʻa tē faʻatere nei, atoʻa i teie ao. Te mana hoʻi o te ʻenemi, te ʻohipa atoʻa ra ʻōna i tōna pae. Tē taʻa ra ia tātou hōroʻahia i te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata. Mea ʻaita rā te reira e parau ia tātou ē, e faʻaea tātou i te pure. Nō te mea tē vai ra te mau fifi, ʻaita. Tē haʻapiʻi mai ra te parau o te Atua ia tātou, ʻeiaha e moʻehia ia tātou ʻia pure. ʻIa tuʻu i mua, nō te mea te pure, te mauihaʻa pūai terā nō te vāvāhi te patu, te ʻāʻau, te taʻata ʻetaʻeta. Māuruuru. Māuruuru te Fredo, ā? ʻOia, Mami Germaine, ā? ʻIa nehenehe paʻi ʻia faʻatupuhia te aroha, te haʻapiʻiraʻa, te pure, e haere ra tāua e hiʻo, e aha rā tā Toromona e faʻahiti i tō Māteri te pene 2. Māteri te pene 2, ʻīrava 1 e te 2. Arā, tē faʻahiti nei teie pene parau, ʻoia hoʻi ʻo tē noaʻa i te mau ra, e riro i te faʻahaʻapaʻo i te paieti. Arā, haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa tō mai roto mai teie parau nei, tē faʻahiti ra te ʻīrava mātāmua, arā, te ʻapi 611, arā, page 611. Tē nā ʻō ra te ʻīrava mātāmua ē, e tāʻu tamaiti, ʻia fāriʻi mai ʻoe i tāʻu nei parau, e ʻia vaiiho maitaʻi i tāʻu parau i pīhaʻi iho iā ʻoe. ʻĪrava 2, ʻia fāriu mai i tō tariʻa i te paʻari, e ʻia ʻimi i tō ʻāʻau i terā, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Mami Germaine, Nō te mea, tē faʻahiti ra te ʻīrava 3 ē, ʻia tītau hua ʻoe i te haʻapaʻo maitaʻi, e ʻia faʻateitei i tō reo, ʻia noaʻa te ʻite ra. ʻEre? ʻUa riro teie faʻahitiraʻa parau mai roto mai te pāpaʻiraʻa a Toromona, ei haʻapiʻiraʻa rahi nā tātou, e tauturu iho ā rā ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa nehenehe terā ʻatiraʻa, ʻia ʻitehia, ʻia paʻi, roto noa i te ʻohipa, mā te faʻaroʻo atoʻa ra mai te faʻahitihia e tō tātou taeaʻe Aaron. Tē faʻahiti ra paʻi e terā parau i te Teuteronome pene 6 ʻīrava 4 i te 5. Hinaʻaro ʻoe i tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō ʻite atoʻa. Faʻahiti atoʻa ra ʻo Ietu i te Mataio pene 22 ʻīrava 37, haere mai i te roʻo. Hinaʻaro ʻoe i tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai atoʻa. Terā uiraʻa tā ʻoe, uiraʻa tā Toromona e parau ra. E faʻahiti noa tātou i roto i teie Mataio pene 2 ʻīrava 2 i te 3. ʻIa fāriʻi mai i tō taʻata i te paʻari e ʻia ʻimi tō ʻāʻau i te ʻite ra. ʻIa tītau hua ʻoe i te haʻapaʻo maitaʻi e ʻia faʻateitei tō reo ʻia noaʻa te ʻite ra. ʻIa ʻore roa, ʻia ʻore tātou ʻia roaʻa i tuatāpapa i te parau nā te Atua. Ā? I tā tātou taua parau ʻia roaʻa. E teie tātou e fānaʻo teie mau maitaʻi. E teie tātou e fānaʻo teie mau maitaʻi tā te Atua e parau mai ra. ʻAuē te parau nā te Atua. Mai tā Ietu hoʻi e parau i te Ioane pene 15 ʻīrava 7. ʻAti mai ʻoutou iāʻu, ʻia vai maitaʻi tāʻu parau i rotopū ia ʻoutou. E tano ia terā pure tā tātou e tātara atu tā tātou parau. E ani, hōroʻahia atu. Ā? Hōroʻa mai te Atua, mai te peu, tē ani ra ʻoe te mea tā ʻoe e ani ra. Parau mau tā tātou pure, mea rahi, pō rātou e ʻāʻau te. Nō te tauturu ra i teie mau feiā tē ʻere ra i tō rātou oraraʻa. Māuruuru, Mami Germaine. Te Alfredo, nō te pūʻoiraʻa i te manaʻo tei faʻahitihia e Toromona, te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 3, e faʻaea noa tātou i roto i teie pene parau, te pene 2 ia, e tē faʻahiti nei te ʻīrava 7 e te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 7, versets 7 et 8, hein, du même chapitre 2 de Proverbes, hein. Tē nā ʻō ra, tē vaiiho ra ʻoia i te ora nō te feiā parau-tiʻa, e ʻo te pāruru hoʻi ʻoia nō te feiā haereʻa tiʻa ra. ʻĪrava 8, ʻo tei haʻapaʻo i te mau ʻēʻa e au ai ra, tē tīaʻi ra hoʻi ʻoia i te haereʻa o tōna ra feiā moʻa. ʻEre? E i roto i teie faʻahitiraʻa tā Toromona, e mā te ʻimi atoʻa te arataʻiraʻa a te Atua nō te ʻite nāhea ʻia pāhono tano, e ʻia tauturu anaʻe tātou i tō tātou mau taʻata tupu. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou e te hinaʻaro te reira o te Atua i te faʻaʻohiparaʻa paʻi ia tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa nō te tautururaʻa, e faʻaoraraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata e vai ra i roto i te veve. Nō te mea ʻua riro ʻo tātou atoʻa e mauihaʻa nā te Atua nō niʻa hoʻi i teie ʻohipa nō te faʻatupuraʻa i te fifi, i te pāhonoraʻa i te fifi o te mau taʻata. Nō te mea i roto hoʻi i teie parau, tē nā ʻō ra ʻo tē vaiiho ra ʻoia i te ora nō te feiā parau-tiʻa. Parau mau roa te reira parau. ʻUa tano hoʻi te mara parau tā te Atua e hōroʻa mai ra i roto i te pāpaʻiraʻa a te Toromona. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻaraʻa i te reira te parau, tē nā ʻō ra ʻo tē pāruru hoʻi ʻoia nō te feiā e haereʻa tiʻa, haere tiʻa ra. Tē taʻa ra ia tātou. Nō te mea i roto, e ʻāʻau parau-tiʻa nō te taʻata, e ʻitehia hoʻi te ʻohiparaʻa a te Atua i roto i te oraraʻa o te taʻata e vai ra i roto i te fifi. Mai te peu e ora te taʻata i roto i te huru haʻavarevare, ʻeita te ʻōpuaraʻa a te Atua e tupu. Terā rā e faʻatupu ra te Atua i te reira ʻohipa nā roto rā i te mau taʻata ʻāʻau tae. Tē ʻitehia ra te pāhono ra i te hinaʻaro o te Atua nō teie mau taʻata. Nō te mea e ʻāʻau parau-tiʻa nō te haere roa i te reira atu ʻohipa. Nō te mea i roto i te manaʻo hoʻi tē nā ʻō ra ʻo tei haʻapaʻo i te mau ʻēʻa e au ai ra. E tiʻa ra hoʻi ʻoia i te haereraʻa i tōna ra feiā moʻa. Te reira, te huru paʻi te reira tā te Atua e hinaʻaro ra, i roto i te pāpaʻiraʻa a te Toromona, ʻia nā reira atoʻa. Mai te peu ē, ʻo te huru te reira o te feiā moʻa ʻia nā reira atoʻa i te mau taʻata atoʻa i teie tau. ʻIa ora i te reira oraraʻa, i te mau haere. ʻOia maitaʻi. ʻOia. Tā te Atua te reira hinaʻaro, Ia tātou hoʻi i teie mahana, mai te peu e ʻere ʻo Ietu teie e parauhia nei teie parau nō tātou, atoʻa teie parau i teie mahana. ʻA māuruuru rā tātou i te Atua. Parau mau, ʻeiaha roa nō te mea fāriʻi noa tātou i teie parau. Faʻatupu rā tātou i te hinaʻaro o te Atua, nā roto tāna mau ʻōpuaraʻa nō te mau taʻata e vai nei i roto i te fenua. Māuruuru te taeaʻe. Mami Carmen, tē tae atoʻa nei tātou te hopeʻaraʻa tā tātou ʻati. E, nō te faʻatupuraʻa i te mea tā te Atua e hinaʻaro ia tātou i te rave mai, tē faʻahiti ia tō tātou taeaʻe Fredo, tē faʻahiti ra te ʻEvaneria a Mataio i te pene 7, te ʻīrava 12, Matthieu chapitre 7, verset 12, à la page 889. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 12 ē, e te mau mea atoʻa tā ʻoutou i hinaʻaro ia vetahi ʻē ra, e nā reira atoʻa atu ʻoutou ia rātou, ʻo tā te ture ia e tā te mau perofeta e faʻahiti nei, ʻo tā ʻoe i faʻahiti i rāveʻa ra, e Mami Carmen, i roto i te puta Teuteronome. ʻIa hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra, mā tō ʻāʻau atoʻa. Te reira hoʻi te parau pāpū, nō roto i tō tātou oraraʻa tā te Atua e arataʻi mai ia tātou. E nā Pauro atoʻa e pāhono i te Taratia i te pene 5, nō te pāhonoraʻa i terā Mataio pene 7 12. Tē parau ra Pauro i te Taratia pene 5 ʻīrava 14, ʻua hope roa hoʻi tā te ture i te parau hōʻē nei, ʻoia te parau ra ē, e aroha ʻoe i tō taʻata tupu mai tō aroha ia ʻoe iho na. Terā te parau pāpū, Claude. Tā ʻua parau mai nei tātou i ʻārauaʻe ra, mai tā Fredo tātara mai te parau nō te aroha, ʻaita anaʻe e aroha i roto tō ʻoe ʻāʻau, e te rave roa, e aroha utu noa ʻoe te vaha. Faʻaʻore te reira mea. Ok, e manaʻo terā. Māuruuru Mami Carmen. Teie nei, e te taeaʻe Fredo, nō te pūhuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, haere faʻahou tāua i roto i te puta Iakobo, i te pene 1, i te ʻīrava 5 e te 6. Jacques chapitre 1, verset 5, 6. E haere roa atu i te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 5 e te 6 nā mua roa ē, tē ʻere ra rā te hōʻē o ʻoutou i te ʻite, e ani ʻoia i te Atua ra, ʻo tei hōroʻa hua mai i te maitaʻi i te taʻata atoʻa ra. Mā te pātoʻi ʻore, e hōroʻahia mai tāna. ʻĪrava 6, e ani ra ʻoia mā te faʻaroʻo, ʻeiaha e feʻaʻa, ʻo tei feʻaʻa ra, e au ia i te ʻarumiti i patuhia e te mataʻi e fetoʻotoʻi ra, e te ʻīrava 7, ʻeiaha hoʻi te reira taʻata e manaʻo ē, e faufaʻa tāna e noaʻa i te Fatu ra. ʻĪrava 8, e taʻata ʻāʻau piti ia, e te pāpū ʻore i tōna atoʻa ra mau haereʻa. Te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, i niʻa iho i teie faʻahitiraʻa tā Iakobo, nō te ʻōpani roa ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto i te manaʻo o Iakobo, mea faufaʻa te parau nō te paʻari. Te ʻite paʻi, nehenehe atoʻa e parau tātou i te parau, te ʻite atoʻa i niʻa i te paʻari, la sagesse. E tē taʻa ra ia tātou, e ʻore anaʻe tō tātou faʻaroʻo e faʻaʻore, tō tātou te paʻari paʻi e vai ra, i hōroʻahia mai, nāhea e parau ē, tātou e faʻaʻohipa pāpū i te reira, i au paʻi te hinaʻaro e hinaʻarohia ra, e te parau ra paʻi ē, e riro ia tō tātou, te reira paʻi parau te paʻari, e riro ia mai te hōʻē taʻata i te tahi taime, ʻia nehenehe parau ē, ʻia farara mai, e te mau mataʻi, e riro paʻi tātou mai te huru o te miti, teie paʻi mau mataʻi e haʻuti noa paʻi. Te auraʻa ʻeiaha paʻi tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou, ʻia feʻaʻa i roto paʻi tā tātou ʻohiparaʻa, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻIa pāpū, ʻia rave pāpū tātou i te hinaʻaro o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. I roto i te pure. ʻOia, e tē taʻa ra ia tātou, i te tahi taime, parau mau, e nehenehe te feʻaʻa e tupu mai mai te peu ē, ʻaita paʻi i pāhonohia. Mea, ʻeiaha rā e moʻehia tātou pauroa tā tātou mau tumu pure e pāhonohia nei e te Atua. I te tahi taime e manaʻo tātou i niʻa i tō tātou hinaʻaro. Te Atua ʻaita, ʻia au i tōna hinaʻaro. Nō reira, mea faufaʻa tā tātou mau pure e parau tātou i te Atua, ʻia au rā i tō ʻoe hinaʻaro. Nō te mea tō tātou hinaʻaro i te tahi taime, e nā niʻa aʻe paʻi i te hinaʻaro tā te Atua e manaʻo, tā tātou e manaʻo ra, i niʻa aʻe i tō te Atua, te Atua ʻaita. ʻUa ʻite te Atua i te mea maitaʻi nō te hōroʻa mai i roto i te mea tā tātou e. ʻIa ʻore anaʻe, te tahi taime e riro hoʻi ia tō tātou huru maitaʻi e haʻaʻiteraʻa ē, ʻia tāʻiri anaʻe mai te miti, te tahi taime te mataʻi, tē nā ʻō ra e faitoitoi roa paʻi, mai te reira. ʻIa parau, ʻia ora tātou i roto i te oraraʻa tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻia pāpū maitaʻi. Māuruuru te Alfredo, nō reira, mau hoa here, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa i te roaraʻa o te mahana. Ananahi tātou e pūʻoi i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō niʻa i te ʻāʻau hōroʻa noa. E ʻia ani tātou i tō tātou Atua ʻia tauturu ia tātou tātaʻitahi. E ʻōpani tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra, Iehova, e māuruuru nō teie haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa nō mātou i teie poʻipoʻi nei, e ʻia riro te reira ei haʻamaitaʻiraʻa, ei tautururaʻa ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia tōtonu i tō mātou mata i niʻa iho ia Ietu, i te mau taime atoʻa nō te faʻatupuraʻa i tō ʻoe hinaʻaro. Teie tā mātou pure, e ani atu mātou te reira faʻaora i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene.